Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian nama istri-istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama Khadijah binti Khuwailid. Kemudian yang kedua Aisyah binti Abi Bakrin As-Siddiq. Kemudian yang ketiga Hafsah binti Umar Al-Khattab bin Al-Khattab. Nah, kemudian pagi ini kita nyambung itu yang keempat pulang. Yang keempat, istri-istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang keempat adalah Saudah. Saudah bintu Zam'ah. Nah, jadi Saudah tu anak Zam'ah. Nah, Saudah bintu Zam'ah, nggih, ini termasuk bini Nabi kita kalau dihitung susunan, nggih, kawinnya, bakumpulnya itu adalah bini Nabi kita yang kedua setelah Siti Khadijah. Jadi pamulaan Khadijah, meninggal Siti Khadijah. Ketika meninggal Siti Khadijah, nggih, dan meninggal paman Nabi kita Muhammad, Abu Talib, tahun itu disebut namanya Amul Hazan atau Amul Huzun, tahun duka cita. Nah, tahun duka cita karena Nabi kita meninggal dua nang dicintai Nabi, bini Nabi, paman Nabi. Nah, gitu. Jadi sahabat ni, masya Allah, tabarakallah, anu, memperhatiakan ka Nabi. Nabi ini sedih, siapa kada sedih, ditinggal bini, betul pulang ditinggal paman. Nah, dinta. Rupanya sahabat ini bepandiran, sawarah, kayapa Nabi kita kawinakan. Kan langkarnya sahabat tu lah. Gitu. Anu, melihat Nabi meninggal bini, melihat Nabi meninggal paman, tahun itu Amul Hazan, tahun duka cita, dinta. Lalu sahabat ini menyuruh seorang perempuan namanya Khaulah. Nggih, kha waw lam tumarbutah. Khaulah. Khaulah itu bintu Hakim. Khaulah anak Hakim. Imra'atu Usman bin Maz'un. Anu, bini Usman bin Maz'un. Anu, Khaulah ni termasuk perempuan nang pintar pandir. Gitu, ta. Bahkan ada riwayat, Khaulah, nggih, Khaulah inilah termasuk yang menjumblangkan, menjumblangakan kah ngarannya, ta? Mahangkupakan, marujuk-rujukakan, manjuduh-juduhakan lawan Siti Khadijah. Nah, meninggal Siti Khadijah. Jadi jar sahabat, kada ini aja, cari kita Khaulah. Anu, Khaulah, nggih, ikam kami suruh, hakunlah, anu, begamatan pandiri, anu, Nabi Muhammad, sidin maras, sidin sedih. Nah, ditata. Anu, tawarakan kawinkah gitu nah. Nah, ditata. Jadi ujar Khaulah, ayo. Lalu Khaulah ini datang ke mana? Ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar si Khaulah, "Ya Rasulullah, inni araka, ulun ni melihat lawan pian, nggih, qad dakhalatka latun li faqdi Khadijata." Ulun ni melihat lawan pian ini akan kesedihan akan duka cita karena pian kehilangan bini nang tersayang, tercinta, yakni Siti Khadijah. Nah, sama itu. Faqala, ujar Nabi Muhammad, ajal. Ajal tu naam, iih. Siapa kada sadih? Ya kah? Kanat ummal iyal wa rabbatal bait. Siti Khadijah itu mamanya anak-anak ulun. Nabi kita kan batinggal beisi anak dari Khadijah kan anam. Wa rabbatal bait pulang. Nggih, dan tukang atur rumah. Di rumah tu mun ada bebinian tasimpun itu nah. Lalakian tasimpun ai jua. Cuma banyak begantungan. Gitu, di mana-mana kah begantung. Sampai ke satang sapida begantung aja. Asrama pondokan. Khusus pondokan ni, masya Allah, sayang banget lawan sepida tinjak tu. Sepida tinjak. Nah, itu teh. Itu saking kasasayangan sepida tinjak tu, malam itu handak guring dibawa ke asrama. Kada di luar, kada maandak. Di asrama, Bang, di dalam rumah, dalam kamar. Jadi kalambu nang ampat buncu tu, nggih, ke buncu sebelah, sebelah, sebuting ujung kalambu tu ke sepida. Jadi jar kawan, napa di sepida? Kada papa ai jar, munnya maling maangkat, taangkat kalambu jar. Oh, rupanya sayang jua di sepida. Nah, itu. Rupanya guring usik. Anu usik tu gagah. Nah, dinta pas tatindih kalambu. Imbah tatindih kalambu, tatiken rupanya sapida tu rabah ka awak. Imbah rabah ka awak bakuriak kam. Maling jar. Maling napa saurang? Nah, dinta sayang lawan sapida. Anu, jadi Siti Khadijah itu adalah bini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang paling disayang ulih Nabi. Satu, ummul iyal, dua, rabbatul bait. Anak mama daripada anak-anak Nabi, yang ketiga, yang kedua, anu, tukang simpun rumah. Tukang masak, tukang betetapas, tukang mananggaduh anak. Kada gagampangan. Nah, Nabi Muhammad pasti sayang lawan Siti Khadijah. Nggih, ummal iyal wa rabbatal baiti. Dinta. Jadi ujar Khaulah, Khaulah binti Hakim, utusan sahabat nih, melihat Nabi sedih gitu nah. Dinta. Qalat, "Afala akhtubu alaika?" Nabi, anu, pian hakunlah ulun pinangakan, ulun datangakan, ulun manjumblangakan, ulun juduhakan, supaya pian jangan sadih lagi. Kita tak, nggih, kayapa Nabi? Minta. Jadi ujar Nabi, "Bala." Ih, ha? Nggih, bala. "Fa inna kunna ma'syaran nisa arfaqu bidzalika." Bubuhan ikam bebinian-bebinian ni nah dasar lebih lembut anu masalah ngini nih. Ayo, terserah, ha, terserah. Ayo jar Nabi, silahkan. Nah, dinta. Jadi ujar si Khaulah, Nabi, nggih, pian handak bujang kah, handak balu kah? Janda, janda. Handak gadis kah? Nah, dinta. Ujar Nabi Muhammad, bujang siapa? Balu siapa? Dinta. Ini rupanya sudah ada tawaran sudah. Gitu, ta. Ini kan urang manawari Nabi ini kada mungkin kada bapandir sudah di belakang. Munya bujang, Aisyah bintu Abu Bakar As-Siddiq. Rupanya Abu Bakar tuh siap jua sudah. Abu Bakar, Aisyah. Cuma waktu itu Aisyah itu umurnya anum. Nah, di anum. Atau ada seorang perempuan, Nabi ai, nang meninggal laki jua. Sama pian, Nabi Muhammad kan meninggal apa? Bini. Ada bebinian namanya Saudah bintu Zam'ah. Inya meninggal laki. Oh, tahu Nabi di Saudah. Saudah itu masuk Islam lawan lakinya. Lakinya itu namanya Sakran di kitab. As-Sakran bin Amar. Jadi Sakran bin Amar ini kawin lawan Saudah, lalu memeluk Islam. Nah, lalu disakiti oleh keluarga. Nah, ya umpat hijrah ke mana? Ke Habasyah. Umpat hijrah ke Habasyah. Habasyah itu bersuberangan lawan Yaman. Ini Yaman, habis Yaman ada Laut Mirah. Laut Mirah ini termasuk panjang jua lah. Inggih, inggih. Laut Mirah itu dari Yaman sampai ke Syam. Gitu ta. Cuma kalau di sebelah Laut Mirah itu Asia. Kalau sebelahnya Afrika, ya nang Mesir ta. Mesir, Sudan, termasuk Habasyah. Gitu. Habasyah tu apa yu ngarannya wayah ini? Anu, apa itu, Ethiopia. Apanya sama itulah. Nggih, Habasyah. Urang Habasyi, urang Habasyah. Nah, dintu. Jadi hijrah ke Habasyah umpat. Ketika hijrah ke Habasyah, nggih, lalu bulik, entah sudah 3 tahun, nggih, riwayat tahun ketujuh, anu, hijrah yang kali kedua. Karena hijrah ke Habasyah itu ada riwayat tahun kelima dengan tahun ketujuh. Nah, sidin umpat tahun ketujuh. Nah, waktu hijrah ke, waktu bulik tahun ke-10, tahun ke-10 ni bulik ke Mekah, laki bini bulik, rindu jua lawan kampung halaman. Ninta. Ketika bulik, sakalinya laki sidin Sakran maninggal, wafat, maninggal. Nah, dintu, berarti mati napa artinya nih? Mati lah, mati laki. Dinta. Cuma Nabi ai, ampun maaf pang, si Saudah ini beisi anak anam. Satu riwayat khamsah, lima. Apa anaknya nang anam, nang lima ini seberataan sabiyah, anaknya bini-bini. Rupanya racap nah. Kapal kuduk-kuduk, taksi ka Kandangan. Nggih, anaknya bisa duduk, umanya betianan. Nah, ini KB ini, keluarga besar. Nah, racap rupanya. Nggih. Apa bebinian berataan, Nabi ai? Inta. Milih mana yo, Nabi yo? Milih bujang kah, milih janda kah? Anu kita aja nah, lalakian. Jangan ada dusta di antara kita. Pian dipilihakan nah. Nggih, anak ja, anak, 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 anak. Inta. Ulun ada yang ulun senangi, nggih, ada guru, nggih, Guru Danau, Guru Danau, Guru Asmuni. Inta, mudahan sehat panjang umur sidin. Inta. Anu, abah ulun meninggal bini. Anu, mama ulun lebih bedahulu meninggal pada abah. Nah, dinta. Jadi waktu itu bailang ke Guru Danau, nggih, membawa abah, artinya sama ini, artinya abah ikam ni kawinakan aja. Dinta, cuma sidin baucap, nah, pian handak kawin, ingatakan pilihan anak. Manui abah nih, aruh abah nih, anu, pilihan anak. Bebuhan ikam Nyambat kami nih, anak abah nih. Munnya kuitan handak kawin, jangan ditangati. Kan, dengar lah beritaan. Ulun ulang. Inggih. Abah ikam mun handak kawin jangan ditangati. Kan abah manusia jua. Ya kalo? Itu ta. Nah, pian pulang, pian nih kawin jangan milih saurang. Anu, biar kawin pilihan anak. Urang tuha ni, urang tuha ni guru tuha pulang. Dipikir-pikir tu bujur jua. Nggih, satu di situ kita bakti lawan kuitan kita. Sapalih urang, ulun kada rida pian kawin. Itu aja. Kada rida ulun. Pian makan nu kami aja. Ujar nang kuitan, aku makan di atas kawa aja, makan di bawah ni nah kaya apa? Bujur jua. Nah, itu. Nah, munnya kawin pulang pilihan anak dinta. Supaya apa? Kan munnya pilihan anak berarti kan kadada sesuatu yang anu tahual lawan mama tiri atau apa, kadada. Kan pilihan anak. Mudahan paham. Dinta bulik, dinta ditawari ya, bah, nggih, pian handak kawin kah? Kami kawinakan. Maasi lawan guru nih. Dinta. Jadi jar abah kada. Nginta kada jar sidin. Aku masih kaingatan mama ikam. Menangis ulun mendengar. Nah, dinta. Sampai meninggal sidin. Kada jar sidin. Kada jar sidin. Aku jar sidin rasa mama ikam pang ada lilihatan. Nah, dinta. Sama itu sih. Cuma ditawari sudah nanti nah. Ditawari sudah. Dinta. Ditawari sudah, ditawari. Ditawari sudah. Dinta. Nah, cuma pulang kita nang tuha nang ditawari bapikir-pikir ai jua. Itu ta, umpama tuha kada bagawi, munnya kawin ini manambahi baban anak, anak haja gawian mahurup baras sahari setengah litar. Saurang pulang. Nah, ujar guru Anwar subuh tadi. Kawinakan abah, pilihan ikam. Hadang lo bah lah, ulun ni bah ai mangawinakan maulah kada baduit. Munnya pian anu kena kita haja mahurup baras tunggal litaran. Gitu. Ilah bujur jua. Nah, gitu. Anu artinya urang tuha ni pintar ai jua. Cerdas gitu nah. Anak cerdas, kuitan cerdas. Sama pada cerdas. Nah, itu kayaknya yang bagus sama itu. Alhasil, Nabi kita ternyata memilih siapa? Saudah. Anu jar Nabi datangakan, rujukakan ke mana? Ke Saudah. Gitu ta. Lalu datang si Khaulah binti Hakim ini ke mana? Ke Saudah. Saudah. Nggih. Pian kan mati laki nih. Sudah habis idah nih. Pinta anu hakun lah anu ulun ni mendatangakan anu urang ke pian. Ujar Saudah, siapa? Nggih. Ngarannya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uma mendengar Nabi Muhammad takajut. Ma hakun jua kan Nabi tu lawan aku. Nggih. Ulun melihat di dalam kitab itu, nggih, Saudah itu perempuan nang diisi rupa sederhana. Cuma sederhana urang Arab tetap ai langkar. Mata, hidung apa? Hidung galak, mata, eh salah, tapaling. Hidung mancung, mata galak, kaning tabal. Arab. Arab. Cuma munnya betanding lawan bebinian Arab lain, Saudah sederhana. Aku ni ja Saudah rupa sederhana. Imbah tu pulang ulun ni janda dan baanak anam. Ricik-ricik lah pulang anaknya. Han. Dan ulun ini tuha. Di dalam kitab itu jar, Saudah itu kawin lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad umur 50, Saudah itu riwayat ada yang memadahkan 53, ada yang memadahkan 55. Berarti tatap tatuha bini Saudah. Hakun jua kah? Anu, ujar si Khaulah, sudah dah bapandir. Nggih, Nabi Muhammad hakun. Itu. Nah, di sini dalil menunjukakan Nabi Muhammad, kawinnya Nabi Muhammad bukan karena nafsu. Jaka kawin karena nafsu, kira-kira mirih bujang, mirih janda? Mana akur aja bujang, ujar. Bujang. Itu ta, milih bungas, milih kada bungas. Milih bungas. Ternyata Nabi Muhammad lain. Nabi Muhammad syafiq, maras lawan armalah, lawan janda nang banyak anak dan keluarganya banyak nang kafir. Jar Nabi Muhammad maras nih. Nah, jadi Nabi Muhammad tuh mengawini itu bukan karena nafsu, karena syafaqah lawan anak yatim, syafaqah lawan janda. Nang jandanya terlantar. Munnya janda sugih, Musdalifah ngarannya. Tahu jua kah di Musdalifah? Nasar haja handak. Nah, kan itu tah. Ini mana susah, keluarga kafir, anak anam, laki mati. Ternyata Nabi kita milih Saudah. Saudah. Jadi ujar Saudah, "Alhamdulillah, mimpi ulun berarti bujur." Rupanya Saudah itu bemimpi. Bemimpi apa? Masih laki itu masih hidup. Nggih. Ujar Saudah maanui laki sidin Sakran. Nggih. Anu ka, abahnya, ulun malam tadi bemimpi. Bemimpi Nabi Muhammad behambin ka ulun. Behambin, behambin. Anu, behambin, Bang? Behambin. Nah, ini tetap behambin. Ulun bemimpin behambin. Jadi ujar nang laki, si Sakran nih beucap nih. Ujar nang laki, "Seandainya mimpi ikam bujur, Saudah ai, la amutanna, berarti aku macangan mati. Aku macangan kada panjang umur. Nggih, ikam macangan janda. Nggih." Kemudian pulang, "Wala yatazawwajuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala yatazawwajuki Rasulullah sallallahu." Dan selagi mengawini akan engkau oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad tuh pasti urang maras lawan bebinian-bebinian nang beiman, nang ditinggal laki, apalagi anak banyak. Gitu. Rupanya Sakran nih anu jua, kuat instingnya, kuat. Urang pintar, urang cerdas. Ternyata berjalan masa, dasar habis umur jua ai Sakran. Ternyata kawin jua ai Saudah lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, dinto. Nah, di sinilah si Saudah menerima pinangan Nabi kita Muhammad meliwati perempuan Khaulah binti Hakim. Nah, dinto. Maka terjadilah perkawinan Nabi Muhammad dengan Saudah. Berapa maharnya? Arba'u mi'ati dirhamin, 400 dirham. 400 dirham. Gitu. Dirham itu duit dari perak. duit dari pirak. Kalau dinar, duit dari emas. Paham? Tinta. Cuma, ampun maaf, pirak dengan emas, ternyata pirak tuh jatuh. Pirak jatuh, apalagi rupiah kita. Nah, ditata. Yang kada jatuh itu ternyata dinar. Dinar itu duit dari emas. Karena emas ini saban tahun sasar. Ulun melihat di dalam sejarah, bahari harga kambing zaman Nabi Muhammad, bahari harga kambing zaman Nabi itu 1 dinar. Kan sadinar aja. 1 dinar kawa nukar kambing. Gitu. Umpat betakun ulun, harga kambing akikah berapa saikong? 3 jutaan lah. Nah, 3 jutaan, 3 jutaan. Ulun melihat di kitab fikih, 1 dinar itu sama dengan 4 gram emas. Wahini emas berapa, segramnya berapa? 800-an. Ayu pang kalkulator pang, 1 dinar 4 gram. 1 gram 800 berapa? 800. 86. Ulah lah 9 lah. Ulah lah 9. Sejuta kayaknya dulu lah. Nggih, 9. Berarti 900.000 segram dikali 4 gram. Berapa tuh 4 kali 9? 36. Ya ai, 4 kali 9. 36, jakanya 10 kali 4, 40. Ya kalo, 40 kurang 4. Ih, bujur. Berarti 3.600.000. Itu munnya dikali 9. Munnya kali 8 kurang. Nah, kambing berapa tadi kambing? 3 jutaan. Nah, berarti menunjukakan, dangarakan ulun, berarti harga kambing itu kada berubah. Jadi 1 dinar harga kambing zaman Nabi Muhammad tatap 1 dinar harga kambing zaman sekarang. Berarti duit emas jatuh kada? Emas kada jatuh. Pinta. Kalau dirham jatuh. Apalagi duit kita maginnya aja jatuh. Gitu ta. Wahini ulun dangar kada usah gin kita betanding lawan duit Mekah aja, rial, rial. Ulun dangar 1 rial 4.500 kah jar? 300, ya pokoknya 4.000, 4.300 atau 500-an sudah. Hen, kada gegampangan. Gitu ta. Manukar nang kaya teh Rio di Mekah waktu beumroh, itu harganya 2 rial. Kalau kita alih-alih teh Rio berapa? Di Indonesia berapa? 1.000. 1.000. Di sana 2 rial. Berarti 2 rial kali 4.000 berapa? 8.000 pian, kalau kita 1.000. Pian munnya belanja di Makkah, di Madinah, berapa duit kita? Berapa duit kita? Taka, kada, jangan harap belanja. Jatuh duit kita. Ramai kala. Nah, kita nasi bungkus itu 10 rial. Nasi bungkus. Nasi bungkus. Berarti 10 rial berapa? 40.000. Kita nasi bungkus kita di Banjar berapa? 10.000. Pundukan mencari 5.000. Ada aja nang bajual 5.000. Itu teh iwak haruannya nang kaya ibu ngini nah. Tuh gin tapajal di nasi, iwak supan ngarannya. Nah, itu teh. Urang Arab pian ke Indonesia, anu, habaib Arab bubuhan, anu, kita ni mudil rancak makan, kena saru, kena makanan, sebelum acara makan, imbah acara makan, kena acara berapa kali, sehari berapa kali. Berarti kali dua tuh rancak. Nah, cuma kita nih iwaknya halus-halus. Dagingan tuh paling seini hirisannya nah. Kalau di Arab itu orang makannya jarang, cuma sekali makan iwaknya, wih, kada gagampangan. Ada kalau Arab main lawan Argentina, kalah Argentina, menyelamat Arab. Imbah main kalah pulang, kasusungan menyelamat. Gitu. Bebinian gak tahu di bulanya. Nah, gitu tak? Gitu tak? Masya Allah, tabarakallah. Itu tak. Arab tuh. Jadi duit-duit apa tadi? Duit dirham tuh jatuh jua. Jatuh, jatuh. 40.000 nasi bungkus. Oh, kaingatan di kampung 10.000. Bisa puasa aja di situ. Inggih. Cuma waktu ulun ke Hudaybiyah, maambil mikat ke Hudaybiyah, naik taksi nih ke Hudaybiyah, singgah nang supir, supir kayaknya Arab Pakistan pang kayaknya, singgah ke pom bensin. Oh, sekalinya di situ minyak salitarnya nisfu rial. Nisfu rial tuh setengah rial. Berarti di situ salitarnya 2.000 aja. Wah, julu murahnya. Jakanya kawa nukar di Arab, jual di sini. Membawanya gitu. Masya Allah. Mudahan umrah haji berataan, amin. Nang kita hadir berataan di sini nah. Ya Allah, jangan dimatiakan kami ya Allah kecuali sudah umrah haji ya Allah. Haji kada umrah tunggal, haji ya Allah. Amin ya Allah. Mudahan hajinya tiga kali. Haji kiran, tamattu, haji ifrad. Nggih, nya ulama khilafiyah. Nggih, kalau Sayyidina Ali mengabdalkan haji itu kiran. Mengapa jadi kiran? Karena ujar Sayyidina Ali, Nabi Muhammad ketika haji wada itu haji kiran. Haji kiran itu umrah langsung haji. Jadi Sayyidina Ali itu miring ke haji kiran. Nah, itu sidin miring. Nah, adapun Ibnu Abbas dengan Ibnu Umar, Abdullah bin Abbas dengan Abdullah bin Umar, nang sahabat Nabi nang berdua nih, sidin maabdalakan haji tamattu. Haji tamattu itu umrah dulu hanyar haji, namanya tamattu. Tamattu tu artinya bersedap-sedap. Tamattu tu artinya benyaman-nyaman. Mengapa jadi benyaman? Karena tuntung umrah, pacul baju, bulih mamakai nang bejahit, bulih beminyak harum. Ampun maaf, mahadang wukuf di Arafah, bulih mangumpuli bini. Dimapa kada tamattu ngarannya? Tamattu tu kan nyaman. Ad-dunya mata'. Dunia tu kan nyaman. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha imra'atun shalihah. Nah, dinta. Jadi tamattu namanya. Nah, mengapa Ibnu Abbas dengan Abdullah bin Umar maabdalakan haji tamattu? Karena aksarus sahabah, 70% sahabat hampir-hampir mereka disuruh Nabi Muhammad haji wada itu tamattu. Ya Nabi, ikam jangan nuruti aku, aku kiran. Aku membawa badanah, membawa unta. Bubuhan ikam kada membawa kalo, ikam umrah aja dulu. Umrah aja dulu. Oh, Nabi ini kam sayang lawan sahabat. Karena urang banyak itu kalau kota gawe nang mengumpuli bini kah, antara datang mahadang-hadang wukuf. Nabi Muhammad cerdas. Nah, di sinilah abdal haji tamattu. Nah, kaul yang ketiga ada yang maabdalakan haji ifrad. Siapa yang maabdalkan haji ifrad? Nggih, Sayyidina Umar, Abu Bakar, Siti Aisyah, Utsman bin Affan. Jadi Abu Bakar, Umar, Utsman, Aisyah, keempat sahabat ini sidin mengabdalkan haji ifrad. Inilah jumhur kita ulama, haji yang paling abdal adalah ifrad. Ifrad itu haji dulu hanyar umrah. Kita berniat mudahan ketiganya tagawi. Nah, itu pang niatan ta. Niatan tu dinta. Nah, dinta. Insya Allah kita mudahan haji umrah, insya Allah, amin. Alhasil itulah mata uang kita berbeda dengan mata uang Arab. Dinar berbeda dengan dirham. Jujuran Nabi Muhammad lawan Saudah 400 dirham waktu itu tuh. Nah, dinta. Ada keistimewaan Saudah. Apa yuk? Fadail, fadail, fadail. Nya bini Nabi Muhammad tuh seberataan masing-masing ada khususiah, ada keistimewaan. Di antara keistimewaan bini Nabi kita Saudah, nomor satu, wa kanat tuhibbu as-sadaqata. Saudah ni urangnya katuju basadakah. Anu kada pamalar. Han? Bahkan ada riwayat ketika Saudah ni meninggal khalifah, zaman khalifah Sayyidina Umar, dan Sayyidina Umar lah yang menyembahyangakan. Waktu khalifah Sayyidina Umar jadi khalifah, Sayyidina Umar ni memberi duit kepada bini-bininya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini nang langkar nih. Iya kalo, artinya baduit maingat masih jasa Nabi. Di mana caranya memberi harta lawan bini-bini Nabi Muhammad. Ini janda Nabi Muhammad ini. Ini janda paguruan saurang ini. Inta sama itu telah. Nah, dinta. Napa tak sampai duit lawan Saudah hari itu dibaginya Saudah. Habis dibagi Saudah. Nah, berarti Saudah masya Allah. Satu, wa kanat tuhibbu sadaqah. Nomor dua, wa kanat mudhikatan. Saudah tuh urangnya katuju mudhikah. Dahkun tatawa. Kalau mudhikah, apa bahasa kita tuh, bisa belucu-lucu, bisa ya, apa ngarannya, harmonis, apa, humur, humur, pokoknya katuju itulah, katuju bagaya-gaya, bacanda-canda. Nabi Muhammad rancak takurihing gara-gara Saudah. Saudah ni pintar. Nah, itu ta. Pintar Saudah tu. Anu manggayai laki itu bisa. Manggayai laki itu bisa. Lain manggariciki lain. Lah. Nah, itu ta. Maulah laki tersenyum tu nah, entah pandir kah, entah kalakuan kah. Punya Nabi Muhammad tu rancak takurihing. Gara-gara si Saudah ini, urangnya tu lucu. Nah, gitu. Rumah tangga tu nang kaya itu nang bagus. Al-mizah fil usrah mustahabun. Bercanda di dalam rumah tangga itu hukumnya sunat. Cuma ingatakan al-mizah kal milih pulang. Begaya itu kaya uyah. Paham ai lah? Jangan jua begaya tu kalimpatan. Itu ta. Ada bahari pantun urang tuha. Kakanakan begaya kalimpatan. Pas bakalahi. Apa jar? Kada ingat ulun nah. Pinta. Pisang manggala gugur ka tahi. Kalimpatan begaya jadi kalahi. Coba kakanakan tu munnya mau kalimpatan begaya dasar. Kebanyakan uyah. Masin. Kada begaya, kada bagus, kada jua. Jadi di rumah tangga tuh harus apa ya? Rami lah. Nah, dinta anu bebinian ai. Munnya kuku laki panjang, ambilakan lading silit. Kapitan kuku, "Ka sini ka. Sini ka." Nah, apa ding? Ayu ha duduk dulu. Kuku pian panjang ulun lihat. Dinta pian ni aur cari duit ja, cariakan kami. Kada ingat lawan diri. Kuku panjang. Hari Jumat ingat ai kuku panjang, imbah Jumat kada ingat lagi. Ya ada tatatak tadi ta. Nah, jadi bini maingatakan. Adinta sakali manatak badarah laki. Apa tuha jua. Han, itu ta. Han, itu ta. Saudah tu kaya itu Saudah tu. Anu lucu orangnya, lucu. Lucu, bisa banget menghibur. Biasa, ampun maaf, biasanya orang lucu ni orang lantih raja. Biasanya, biasanya. Nah, jadi oleh karena itu pasan ulun, oh nang lantih. Lantih itu bagus dengan catatan menyenangkan hati urang. Jangan lantih itu nyakiti hati urang. Lantihlah supaya urang tersenyum. Jangan lantih urang nangis. Jangan. Itu kasar ngarannya. Nah, dinta. Oh, nang pandiam. Nang pandiam pulang. Nya kada kawa urang pandiam ni disuruh lantih. Ya kalo? Dan urang lantih pun ngalih disuruh diam, kecuali garing sidin. Nah, dinta karakter tabiat ngalih membuang batu di palatar, ngalih membuang tabiat munnya sudah dasar. Ngalih kalo? Nah, karakter sudah kaya itu, dinta. Oh, jadi munnya pendiam, napa pasan? Banyaki tafakur. Yang kedua, banyaki apa nang digawi, rajin-rajin aja kita. Napa-napakah disikat, napa-napakah. Urang tuha bahari itu burit panci ja disikat. Arwah nini tu munnya datang pian, padu tu aja kawa dirabahi. Tu urang tuha tu kada mau begana, urang kada mau begana. Kada mau begana pang. Napa-napakah kelutuk, kelutuk, kelutuk setengah hari, hari sampai burit panci ja disikat sidin. Buntu sekalinya. Nah, sudah itu tu ni bebinian Saudah ni, masya Allah, lantih urangnya, kawa menggembiraakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor tiga, Saudah ini urangnya pulang muti'atan li zaujiha, urang nang paasian lawan laki, taat lawan laki. Taat pang. Nggih, ketika turun ayat masalah hijab, ketika turun ayat masalah bebinian disuruh banyak di dalam rumah, kan Arab tuh dintu lo adatnya tuh. Gitu, beda dengan kita Indonesia. Indonesia kita cari duit jua bebinian, ada pehumaan bebinian. Lapah pada lalakian, nah, di ke pasar bebinian, kada gegampangan jasa bebinian luar biasa. Nah, dinta. Napa? Saudah itu jar di kitab, nggih, la taharrakna dabbatan ba'da Rasulillah. Kami kada pernah menggerakkan unta tunggangan setelah Nabi Muhammad wafat. Wala ahujju ba'daha abadan. Aku kada pernah lagi behaji kali yang kedua setelah haji wada lawan laki Nabi Muhammad. Laki mati di rumah ja begana. Kadada nang handak nang begenjot, begenjot kah ngarannya? Begenjot bejalanan, beda. Beda. Ini hanyar laki mati 3 hari sudah dah begenjot. Baingat-ingat, bahidat, bahidat, bahidat. Ayo bahidat. Bulih kaluar kecuali hajat. Maandak nasi bungkus kah, maandak karupuk kah, mun kada bausaha napa makan pulang. Nya ada bebinian betakun ka ulun, "Guru, kayapa ulun ni mati laki, kan ulun ni mendengar bebinian kan 4 bulan 10 hari lah beihdad nih di rumah, kada bepupur, kada bebingking gitu nah." Dinta, jangan jua kada sing mandian kata kan. Dinta, cuma ulun ni guru ai mun kada makan kayapa anak ulun, bulih haja lah, jar ulun bulih. Bausaha silahkan. Dinta. Cuma sudah tuntung kena di rumah. Sama itu boleh. Dinta. Ibaratnya manjurai itu takutan di sorangan ka sebelah rumah ka tetangga boleh. Cuma imbah tuntung manjurai bulik. Ni kada umpat bemalam. Dinta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nggih, artinya di rumah pang la ahujju ba'daha abadan. Fa ana aqirru fi baiti, aku selalu di dalam rumahku. Inilah keistimewaan Saudah. Kemudian yang terakhir, keistimewaan Saudah, wa kanat mahabbatan bi zaujiha. Saudah itu orang yang paling cinta lawan laki. Di mana bukti cinta lawan laki? Anu, memberii jatah gilir lawan Aisyah tu diberii. Ya Rasulullah, ulun jangan ditalak Nabi. Satu riwayat sudah ditalak. Saudah ni pintar. Jadi apa yo, menjaga Nabi antara rumah lawan masjid, nggih. Nya kan parakan haja jua rumah lawan masjid. Pintar. Menangis, "Ya Rasulullah, rujuk ulun. rujuk ulun, kumpuli ulun, ulun ridho Nabi ai. Giliran ulun, naubah ulun, ulun unjuk lawan Siti Aisyah. Jadi kena munnya giliran ulun, pian datangi Aisyah haja. Ulun kepingin di padang mahsyar, di negeri akhirat, ulun takumpul lawan bini-bini pian, termasuk ulun. Ulun jangan dipisahi, Nabi. Inilah kesetiaan Siti Saudah, kecintaan lawan Nabi Muhammad. Nah, inilah di dalam sejarah Saudah. Mudahan kita dapat berkat manakib. Nggih, mudahan segala hajat kita dikabulakan Allah. Nggih, mun ada penyakit di awak, mudahan diangkat Allah. Mudahan murah rezeki, nang ada hutang, mudahan Allah lunasakan hutang kita. Ya kah, mudahan anak cucu kita mudahan tabuka hati beribadah. Mudahan anak cucu kita mudahan jadi urang salih salihah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha karami, Rabbi fanfa'na wahdinal husna bihim wa amitna fi khatihim wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin ya.